yo setigwa muna ya sete tuku ya William Ruto abarai egero nyora magendero rasmi kire serikali yange. That is why oise kuri rich constituency ya Gusii ose tiante ko bogere tijirani cheito diria serikali ya irwe ekera babuiru ebago chabaye berio mugako rio ubuire tigatrasoa onye bago chikomwaina go chimotwe tokamanyeti lakini ndi barasoire barosi airport barosi tipara barosi skuru onye chikura chiko chiko kumutu wako chikonganya bokongo mboyo lakini asabono egento bakora no kwebereri baebereria bakora go chimotu gusiga nko baebereri tutari gwanja tutigo bwenenu tutari gwanja omongwano yore ogoikaranse committee ya budget na ababunge bonsipi toikaranse turaebereria turanyora magendero seito gai kegere chikure chire 2027 gake gwanja muri boigo ekiagera ngosanero uri mukamo mura nchebuona ali Nairobi nitugete chisese chinyinge sana mbuga chisese ange 21 ese nere yani ebwate kinie kebe sana oko yerige kwa yobo ese zigeten komu oche mwana iga karanse kona ko yerige retiga yani oko yobo to gutama ekiagera o kagere ndemu kabisa lakini kwa kora iga ego tama yebisa nyaro my friend tiri ko to kendo ya so ngimwase kera bamendo wage jina akwanire kene osenjina ya nango kwana osenjina sese ana na kwanira so okotachaiga nyaro okotachaiga nyaro yebisa nyaro ande yebisa tego so kona ria yabera we need to be very careful going forward. Very careful. Na injeri mbuato muntu yo ese yo korenda getere karkie iteyo elio kanyetie teyo elio tagetie ese alio moibi teyo. That is the carefulness that we need to have. Ya mwisho mheshimiwa Ishungwa, leo tumechangia, sikuwa nasema maneno mbaya sana. Hii yenye umesikia nikisema kwa Kikisii, nilikuwa nawaambia umevalia koti mzuri sana by the way. Si munaona amevalia koti mzuri? Haya, sasa ya mwisho niseme namna hii. Nawaambia vijana wetu, tafadhali, na wamama, there is no money ambayo utatengeneza na utajiri through betting. Utajiri inapatikana pengine ulime shamba ama utafute kazi ya maana ama ufanye biashara.